Ai, tem outro aí, não sei. Não. Spike mais no um. Chão, C. Chão mínimo. Ai. Já foi. Perdeu. Tchau, Pikachu. It's a new day, and nothing's really quite going your way. Got bad news, that's confusing. Got sad news, that's your one day. And it feels like the worst time. Worried and scared, and I find feel unprepared with no signs. Will it be alright? You just gotta fight. Isso, porra! Joga, moleque! Você joga! Você joga! Salva nós! Você prejudica.